baphathi bami, nkosi yami, ukuthi hawu, solo ngaqala kukhetha ngizaye sengimbona umhlonishwa lo ukuthi umkhetha namhla, kusasa sowufaka i-grader, phinde kuyonakala umgwaqo, phinde ufaka lenye i-grader usemablo. Ah, ngiyakuqala ke vele, sengathatha la kokukhula uma uluwaya nje kanye nje olukhula umuthi bhala okhuwankosi. Nasithi khunga yenkosi, sisuke sibale emafindvo akho samketi. Ucatshwa imiti namhla impela, kube bewusimiti besiyathi cha, unesibiti. Ngisi-ke kodwa uyibekile-ke indvuku ebandla. Ngawe sibonga Somandla. Nanyalo sigaba imisebenti yakho kwesiphandla. Usibuko kithi samketi, nesitha uyasiphandla. Luthi lwakho lusembili impela, uyatikhandla. Imphandze takho tenambele nalababi. Lubisi lwakho lihlezwa nabachamuki. Nalongenayo kodwa uyasinza ngebulongo bayo. Masinza ngekulambisa kwaDanyela. Bathe amagama akho asukumisa ngisho nalesinelidvolo salukati. Awusabi nacashati ke nkosi, bemona basimekilo. Hayi mani, leli gama likhulu kakhulu. Utawulunga. Ulabanye sekulungile. Ulabanye lite lelo kadze kwalunga. Kodwa kutawulunga. Kambe nithi ngibani lo wathi ayihlabi ngakumisa? Hayi, ngiyayimisa leyo. Nangiphela fakazi ngomlangeni ubanti kwetiphakamiso netimiso takhe. Ephalamende akagegi liguma, iyahlaba noma ungayimisa. Dzimba kazokhele qatha lakhe licisha umlilo sewokhele. Dikitela ke sobho legwalagwala, bakujamele benembe. Luju lwakhe baludla bahwebhana. Mathumeka abuye nemvango yekusula inkomishi, labanye babuya lite sekuthombene nendishi. Gama lakhe lisihlati nakubomakhonja ngehloko, sesithi ngekubonga kwemphakathi siyobafaka tinyani. Mabongwa sive nemvelo imshayile tandla, akayiphumuleli neze. Lemvelo yakhe ivumvum sekuthiwe goni kanje. Mabuyisa lithemba selimuke nemtilane. Bayamphahla bolwimi likhafuna lipikili. Badla bakhonona kwemabhungane aphehla liphahla. Nagaba ngemaphutha akhe, benithi ingilosi yini? Lothi yena umsula kaqale yena amgcobe, usho njalo umbhalo. Funa futhi agcogce onke lawo matshe, agibele kiwo, abe mudze kunakuqala. Ngakho ungabophe ngemavi isandla sibanti ngesemthetho yini? Ngaye kuwe siyatikhalela. Mahogela luhala letiswelaboya. Liso ngelolukhozi lombhala uvumbule emaqiniso ngisho nalasaphase litshe imbala. Ngutihlathi takhe timumethe emagama ekuphila nelithemba. Etali kantsi takho timumetheni. Ngohlubi lohluka indlube ekhasini bese ke uyihlaba isikhonkosini. Lona ke ngimabophela lokuhle imfundini. Ngacishe ngayikhola yokuthi bathi kukhona lokujasile. Kodwa ke ngakhumbula lokuthathu. Josefa waqala kusebenza nema-30. Esawu wanikela ngemakamela akhe langema-30. Wena-ke Simakadze ukunike emavi elwati langema-30. Imbasela nguye ezokudumisa wema-33. Wase uthi ngimthemba uJesu angumsizi lomkhulu. Nibomsaba ningamahati, ungusicelo yini nabakithi. Inqanawe iyazika yamthatha Jona yamfaka elwandle, khuluma khunga wawukhona nentanjani mhla nivukelwa divunguvungu, nasinza njani? Leli gama linye, utawulunga. Hayi suka, nifihle elikhulini nine lemdali, sitshele usithathaphi lesibinzi. Phalamende uyisike ekhatsi, labanye banikina tinhloko. Babodvwana labakhwebana ngetinyawo phasi ematafula. Hayi mani, nifunela njani kani sive sasemayiwane? Asinaye wetinganekwane nanimfuna, hayi takheleni. Mina ngithi khunga nkosi, ngingisihle nkosi.